Эй, осындай қайдан күшті ма? Ажағын арасында ма? Ажағын арасында специально осындай ағын ішін ішінен ұрлап кете алмау үшін ішінен жасады ма? Е, қалтасы көп кен өйе алмаған арманы текстерден арманы бір замок қалған болса артында? Алдында замок болады ма? Алдында замок бар ма? Сот күзет еткен ән мысалға болмайтын заттар өзірге статирлік болатын ноутбук салмайсың ба? Болып салға үшін әкті өзі екі бар өзі екі қайдан өтті жағанда жаңбырдың түсі өтті ғой тау болып қой Statik saat ne? Evet, bu da vaziyet böyle. Міне. Міне. Жақ болға алды. Бұл керегін сұпса. Yeah.